aswk hamya, ekdom kwlai sokjak bo wngya, phiya ba motamuti kaham no tongo, hai phano ageni haile kaham wngya. Ekdom jephuru phano mokjak wng tongo, bwsak bo belai normal khe bini ekdom hamya khe kisa choli kha ta. Tabuk to nokni case no register khaiya kho, phiya ba borok jotoi register khaiya khe nokni bwskango choba bahai wngnai? Amo chwng, bono chwng oro siminya, OC ni bwskango chwng bono sai kabukha. Nwng khaiya hwnkhe amo case register norok file phunuk maya hwnkhe chwng oro lama phano ongkharnai, wngya khe ba chwng emne court o to chwng case khainai no khainai. Amono sara bo chwng amo kuno action wngya khe thana chwng gera phano khainai, lama phano ongkharnai, tamo choba chini bisingtwi tamo choba chwng kotor khaiman, a choba kotor chwng romnai no romnai, chwng sring sring tongglak. Bini, ang sakha ta sinbo IPC 332 tai 353, kaisa hwnkhe duty khai tongphuru chini traffic je police no bono bini duty no disturb khaimani kaisa, tei kaisa hwnkhe bono yak tisana naimani hwnwi kaisa fake case khaikha. Amo chwng Angel bai clear khe salaikha, norok mungsa swk de hwnkha, bukhukni kok hamya phano de per kha hinwi swngkha. Borok omo twi kwrwi, just borok sinani naio, chini fault tamo, amo simin borok swngkha. Amole chwng ang bo, chwng bar bar swngkha, ang siminya chini je tongnai jotono swngkha, norok mungsa swk de khaikha hinwi. Borok omono sao, ang just sinani thangkha, chini fault tamo hinwi bono swngnani thangkha. Tai amoni saile bo mungsa abo chwngno saya. Tai amoni saile ba mungsa khaijak kwrwi hinwi bo nijor bo sao. Hwnkhe amo fault, chini mote amo fault case, fake case chwngno khlaio. Amo sara bo samani, borok samani, borok bar bar a thana o, borokni a office o case swnamo hwno. Hai khe swnam khe de chanai, hai khe swnam khe chanai, hai khe swnam khe chwng kwchanai, hai khe ma si swnamnai hinwi borok bar bar swnam laio hwno amo borokni bwskango no. Case khaimani, amo dakti dakti amo withdraw khlaijak thung. Hwnkhe tei kaisa khe tongnai je Kishore Banik, bini birudde mamla najak thung, taratari action najak thung, bono immediately tamo hwnai amono suspend khlai thung, suspend khaiwi bini investigation khaibaimani pore bono terminate khainani wng thung. Tei kaisa chini, tabuk chini, tei kaisa chwng chini demand no chwng tongnai je OC, je OC simin ya, bini sakao bo jodi kunu officer rok tongkha hwnkhe je action naya wngwi tongmani, kunu officer rok tongkha hwnkhe bini birudde bo dakti dakti action nanani wng thung. Tai amono chwng clearly sanai, oro simi no sanai, chwng amono CM, chini CM sir amono dakti dakti a je situation je amo choli tongmani, amono bo dakti dakti nainani wng thung, tai clear chwngno amono clear solution rwnani wng thung, justice rwnani wng thung chwng sanai. Tei kaisa last question, je Assam ni patimung wngkha 13 no, norok CCTV footage rok phunuknani bagwi omo hai rok le request da khaikha? Chwng tini OC sir bai malaikha, chwng swngkha bono, chini case bomtwi jora tei agok hwn sakha, bo sao, tamoni amo Circuit House ni simin je traffic bobon jora tongmani ba o North Gate jora tongmani je CC footage tongmani amo borokni yago nakha hwno, phiya ba chwngno amo borok phunuk maya hinwi sao ta. Kwbangma borok kok silcha o rajyo o mane ain shringkhola kwrwi kha. Norokni mote le bahai ma tong, haste o ain shringkhola to tong, kerong raida? Chwng amoni kok aswk chwng aswk sanani thangya je raida rok bai tongnai, je kerong kwrwng borokno sai mannai, chwng joto nugwi tongnai borokno sai mannai, kerongni raida rok borok bamotwi wngwi tong, tabuk borokno sai mannai, chwng amoni aswk chwng sanani thangla. Bo to bini barja swbaino mane bini mane kerongni phataro thangwi nang hai samung khlaikha. Chwng jodi action najak ya, amo no bo action najak ya khe chwng uansuknai, kerongni phaita ba raidani amo chini rule regulation ni baire no thangwi tongo hinwi chwng uansuknai, jodi omo action najak ya hwnkhe. Chwng teibo nukha 13 tarikh no horo norok bai traffic ni okra DSP phai norok bai malaikha, amo norok bai tamo kok salaikha personal? Amo kaisa sajai tongkho, aphuru chwng salaimani pore, chwng aro borok kwchamani 2ta ni simin, ang thangwi sogwimani 4ta, bo phaiwi sokphaimani 7ta rok wngkhana, taisa hor bo wngkha 8ta rok phano wngkhana, abo exact time to chwng naijakya. Phiya bo phaiwi sapaikha, norok case ta khaidi, chwngbo case khlaiglak. Compromise khainai hinwi sakha ta. Hinkhe chwng chini question hinkhe chwng tai compromise khainai. Borok de bujak na chwng de bujak? Borok compromise khainani kok sao. Chwng jodi chini bo yak tisajak, chini bo bujak hinkhe chwng compromise ni kok phano salai khamung do. Phiya ba chini khe mungsa se khaijakya. Chini khe chini borok khe derai se paikha, bujak se paikha, ro bini physically harm se wngwi paikha. Tarpore se borok chwng bai tamo sa compromise khainani. Omo twi jora chwng bai khe compromise khainai. Paithak norok mane bwswk norok naisingwi tongnai, mane aswk din bisingo borok action nai, hwnkhe chwng amo hambai choba o ongkhornai, bo hai rok uansuk tong. Chwng particular chwng omo khe tini action najakya mane chwng tini ni simi chini action nani chwng chengkha. Chwng amo, chwng lama ongkharnani tini khwna jephuru phano chwng ongkhorwi mano, tini ni simi no ready wngkha chwng ongkharnani. Nini sinimung? Chwng buphuru simi chwng andolon khainai ba ongkhornai abo haini kok na bwle na. Chwng sombar jora Monday jora chwng time rwkha. Oboni bising jodi chini chwng je demand khaimani chini je free and fair je maya hwnkhe, oboni je free and fair je chini je justice maya hwnkhe chwng abo bound wngnai. Chwng oboni pore kotor andolon chwng thangna bagwi chwng bound wngnai, chwng student organization chwng omo bagwi chwng ready tong bebakno. Tabuk o jaga tei kaisa kok phaio, chwng nugwi tongo tabuk kwtal kwtal khe chwng thangma nugo, puila simi chwng TSF tongkha o jaga o.